Thuthang ṭha na theihnak le na zumnak in Pathian ih huham na nunnak sungah a thlenter. Nitin Manna, 2021, January ni 7, tlawngkai ni li. Thuthang ṭha ih rundamnak. Jesuh Khrih Thuthang ṭha hi ka zahpi hrimhrim lo, ziangahtile a zumtu hmuahhmuah rundamnak an ngahnak dingah Pathian ih run huham a si. Rom a tumpi 1 a fate 16. Khrih Thuthang ṭha na thei tinten Pathian in na hrangih a neihmi Thuthang ṭha na ngai ngah a si. Baibal in Khrih Thuthang ṭha cu mi hmuahhmuah in an thei ih rundamnak an ngah dingah Pathian ih huham a si, tiin in sim. Duhdawtmi rualṭha, Khrih Thuthang ṭha an simmi na theih tikah na zum maw? Thluak ih theih men lawng si loin na thinlung in na zum taktak lawngah rundamnak na co theinak dingah Pathian ih huham a si zia na hmu ding. Pathian in amah le minung karlak ah remnak ziang bangtuk in a tuah ti kha a langter. Cumi cu a hramthawk ihsin a netnak tiang zumnak thawngin a si. Baibal in zumnak thawng ih thiamcotermi cu an nung ding a ti. Rom a tumpi 1 a fate 17. Thuthang ṭha cu Khrih sungah Pathian ih dinfelnak cotu na sinak kha zumnak in na cosannak kha a si. A sim duhmi cu hi dinfelnak cu nangmah ih mizia ṭhatnak si loin Khrih ih thisen na zumnak in mi dingfel ah a lo tuah. Cumi cu tuahnak si loin zumnak in a si. Thuthang ṭha cu na sualnak pawl langternak ding ih simphuanmi a si lo. Thuthang ṭha cu misual na si hring na cingin Khrih in Calvary Cross ih a tuah famkim ṭheh zomi ruangah Pathian in mi dingfel ih a lo cosannak langter ding ih simphuanmi a si. Rundamnak na co theinak dingah nangmah ih na tuah ṭulmi zianghman a um lo. Na ṭulmi umsun cu Khrih Thuthang ṭha na theih ding le cumi na zumnak thawngin kumhlun rundamnak cotu na si zo timi na zum ding lawng hi a si. Thuthang ṭha na theihnak le na zumnak in Pathian ih huham na nunnak sungah a thlenter.